Bismillahirrahmanirrahim. Asmanipun Allah Ar-Rahmani dan ingkang Maha Welas Al-Kubiyan tegese orang dalam dunia. Ar-Rahim itu dan ingkang Maha Asih fil akhirat tegese orang dalam akhirat. Nawanipun asmanipun Allah dan ingkang Maha Welas wonten ing alam dunia lan wonten ing alam akhirat. Wa ta'ala juga sapa Abdullah Ibnul Mubarak Inna walad zina satuhune anak zina iku layak tumu ora bisa nyimpen sapa walad zina al haditha ing omongan pangan temukan nihi mongko utawi ora onone nyimpen hadis omongan al mustajimu kang natrapi lil masjid marang lumaku binnami mati kelawan adu-adu. Iku dalilun nuduhake anna famila dalika yang setuhune wong kang nglakoni mengkono-mengkono ngadamu katmihi iku waladu zina aran anak zina. Wakilalan didhawuhake utawa dipunendikake ngamalun namami utawi penggaweane wong kang adu-adu, wong kang namimah. Iku alduru luweh melarati, luweh bahaya, luweh bebayani min amali syaitani katimbang saking penggaweane setan. Li anna amal syaitani karena setuhune penggaweane setan iku bil waswasati tetap kelawan ganggu hati utawa ngeribu menyebabkan was-was nang jero hati, bisiki nang jero hati. Wa amalun namami utawi penggaweane wong kang adu-adu iku bil muwajahati tetep kelawan adep-adepan. Imam Abdullah Ibnul Mubarak telah berkata, sesungguhnya anak zina itu tidak bisa menyimpan ucapan-ucapan. Maka dikarenakan anak zina ini tidak bisa menyimpan ucapan-ucapan, maka membawa dia untuk senantiasa berjalan membawa namimah, berjalan untuk membawa adu-adu namimah. Jadi don anda fa'ila dzalika waladu zina, itu menunjukkan bahwasannya orang yang seperti itu disebut anak zina. Jadi anak zina itu bukan kok mau anak yang lahir di luar nikah itu tidak. Adapun Imam Ibnul Mubarak ini mengatakan anak zina itu tidak bisa menyimpan ucapan-ucapan. Dikarenakan dia tidak bisa menyimpan setiap ucapan yang keluar, itu menyebabkan dia berjalan menjadikan peluang untuk berbuat namimah. Ada peluang untuk berbuat namimah. Dikarenakan perbuatan yang demikian, maka disebut anak zina. Dan dikatakan bahwasanya ngamalun namami, yang namanya perbuatan namimah, perbuatan mengadu domba, itu lebih berbahaya dibanding perbuatannya setan, ketimbang perbuatannya setan. Alasannya apa? Li'anna amal syaitani bil waswasati, karena setan itu berbuat hanya bisikan, sifatnya hanya bisikan. Bukan setan itu ngamplengi wong gitu kan. Wa amalun namami bil muwajahati, adapun perbuatan yang timbul dikarenakan orang yang berbuat namimah, wong sing adu domba, ini adalah adep-adepan, wujud nyata adep-adepan. Nah, setan itu membisikkan, hanya berupa bisikan. Tetapi bagi orang yang namimah, ini lebih berbahaya dikarenakan dia membuat kerusakan itu dengan berhadap-hadapan, musuh-musuhan ketok. Wah, dia dan ceritake apa ana setune kelakuan iku dia den tawakake apa ngalah dene ngabdi ing atase adol budak. Laisa kang ora ana iku fiye tetep ing dalem ngabdi budak mau apa ngaibut cacat. Ada satu hikayat yang datang yang yaitu bahwasanya
pasar budak, itu ditawarkan seorang budak yang mana tidak mempunyai cacat sama sekali, fisiknya jos, dhuwure jos, ototnya jos, illa anahu namamun, illa anahu amin setuhune ngabet iku namamun iku tukang adu-adu. Cuma budak ini dia itu sukanya itu mengadu domba. Secara fisik dia tidak ada cacat, tetapi sukanya itu mengadu domba. Pastaruhu mongko tuku ing ngabet sapa man wong istakhofa kang milang enteng sapa man hadal ngaiba ing iki cacat. Kemudian oleh seseorang itu dibeli budak tersebut, yang mana orang ini menganggap bahwasannya adu-adu, tukang adu-adu, sifat adu-adu ini adalah masalah sepele, masalah enteng, kalau wis gampang. Wis tak tukune, apa cacate fisiknya ora apa, ilmu dhek senengane adu-adu, wis tak tukune ora masalah. Dianggap enteng masalah adu-adu. Padahal yang kus mongko ora kendel sapa ngabet indahu ing dalem sandinge man. Ayaman ing dalem pira-pira dina. Hingga akhirnya diberilah budak tersebut sampai dia menetap di tempat orang yang membelinya tersebut. Hatta nama hingga adu-adu sapa ngabet di zaujatihi marang bojo wadone man. Sehingga ketika di situ si budak ini membuat fitnah, melakukan adu-adu antara orang yang membelinya, majikannya dengan istrinya. Adu-adune ngeten, anahu ing setuhune man. Maksudnya majikane sing majikan laki-laki ini iku yuridu ngarepake sapa man antazawuja ing rabi iki kelawan liyane sira awit tasarriya utawa anggundhe sapa majikane sing lanang wa amaru lan perintah sapa ngabet ing zaujah ing bojo wadone majikan lanange antat tahidah ing yen to njupuk utawa gawe sapa zaujah al musa ing gaman penyukuran. Maksudnya gaman sing dienggo nyukur, nggo motong sing landhep. Wa tahdi lan nyukur sapa zaujah bihi kelawan man, kelawan majikan lanange sangaroten ing pira-pira rambut min halbihi saking jenggote man. Niasaruhu supaya mereka doya sapa ngabet ing man dia kelawan zaujah. Pasal dapat dulu monggo benerake sapa zaujah ing ngabet. Wa zamat lan nejo sapa zaujah ala dari ka ing atase mengkono-mengkono nyukur rambut. Suatu ketika budak tersebut melakukan tipu daya atau melakukan adu-adu, yang mana dia mengadu majikan laki-lakinya dan istrinya. Dia mendatangi istri dari majikannya dan berkata kepada istri majikannya bahwa sesungguhnya majikan laki-lakinya dia itu menyukai perempuan selain dia, artinya dia ingin menjadikan istrinya. Kemudian sang budak memberikan jalan keluar, dan ini aja ya nanti saya rekadaya bagaimana dengan sihir ataupun sejenisnya. Nanti saya usahakan biar suami kamu tidak menikah lagi. Ambillah pisau potong atau ya pisau potong, sejenis pisau potong yang digunakan untuk memotong. Nah nanti gunakan untuk memotong, mengambil jenggot dari suamimu. Setelah itu rambut jenggot bawalah kepadaku, aku akan menikah daya supaya dia tidak menikah lagi. Intinya kan seperti itu. Kemudian istri dari majikannya ini menyetujui. Ya wis, nanti malam saya datangi, saya ambil rambut jenggotnya. Wajah mongko teka sapa ngabet ilahi maraman. Kemudian setelah itu budak ini mendatangi majikan laki-lakinya, kemudian melakukan adu domba antara majikan laki-lakinya dan majikan perempuannya. Dia mengatakan seperti ini kepada suami dari majikan wanitanya, annaha
ing setune zaujah iku tahoda iku gawe sapa zaujah laha kedue zaujah Musa ing gaman penyukuran waturi bulan ngarepake sapa zaujah dan haka ing nyembelih sira alailata ing dalem iki bengi fatanawama mongko etok-etok turu sira litaro supaya weruh sira dalika ing mengkono-mengkono karepe bojo nira pasut dakohu mongko benerake sapa man ing ngabung fatanawama mongko etok-etok turu sapa man pajaat mongko teko sapa bojo wadon majikan niku wau litaharika krana nyukur sapa zaujah pakola mongko ngucap sapa man sodako bener sapa ibulamu budak. Kemudian budak ini mendatangi majikan laki-lakinya dan berkata untuk mengadu domba antara dia dengan istrinya. Kemudian budak ini berkata kepada majikan laki-lakinya bahwasanya istrinya nanti malam akan mendatanginya dengan membawa pisau potong, yang mana istrimu nanti akan membunuhmu. Maka saya sarankan kamu berpura-pura untuk tidur supaya kamu mengetahui bahwasanya istrimu akan membunuhmu. Kemudian dalam hati majikan laki-lakinya ini membenarkan, tunggu, aku tak ada tuh, tak ada turu dan ngerti. Tenang, akhirnya pun para marahwa mongko nalikane nibake sapa zaujah ila halbihi marang nyukur man akhirnya mongko ngalap sapa man al-Musa ing gaman penyukuran minha saking zaujah saking bojo wadone wa dabaha lan nyembelih sapa man ing zaujah hingga akhirnya terjadilah ketika malam hari dia berpura-pura tidur, datanglah istrinya dengan membawa pisau untuk mencukur. Nah, ketika itu karena suaminya itu hanya pura-pura tidur, maka diambillah, diraihlah atau direbut pisau tersebut, pisau potong tersebut, kemudian digunakan untuk menyembelih istrinya. Seperti itu. Faja'a mongko teka sapa luha ahdine zaujah para auha mongko ora sapa ahlu ing zaujah maktulatan ing kang den pateni ing wong kang den pateni pakodaluhu mongko mateni sapa ahli ing man pawakonga mongko tumipo bal kitalu paten pinateng penal pariko ini ing dalam antarane golongan loro bisuk bidalikan namani sebab olone utawa eleke mengkono-mengkono wong kang adu hingga akhirnya ketika majikan laki-lakinya ini atau suaminya ini membunuh majikan perempuannya yaitu istrinya, datanglah keluarganya karena gaduh. Kemudian keluarganya melihat bahwasanya saudaranya itu telah dibunuh, maka dia kemudian keluarganya ini membunuh suaminya tersebut. Dari sini terjadilah perbuatan membunuh di antara dua golongan. Dikarenakan apa? Dikarenakan saking eleke perbuatan namimah atau adu. Dikarenakan kejelekan dari sifat atau perbuatan namami atau namimah maupun adu domba. Seperti itu. Jadi wong Arab niku golek budak niku mboten mung cacat secara fisik tok sing di napa niku gandeke niku. Sifate cacat apa ora? Golek budak niku sing fisike mboten enten cacate, kuat, rasa, jujur, ngoten niku yang dipatusi. Artinya di sini bahwasanya yang namanya perbuatan yang timbul dari orang yang suka adu domba ini lebih bahaya daripada perbuatan yang timbul karena setan. Karena setan itu hanya sifatnya membisikkan, tetapi kalau orang yang melakukan adu domba ini terang-terangan berhadapan.
Wahukiyah lan diceritakan ibn Halimale. Adapun dalam kisah yang lain, dalam hikayat yang lain diceritakan anna rajulan setuhune wong lanang iku mati sapa utuhu sedulur wadone rajul. Dalam kisah ini diceritakan bahwasanya ada seorang laki-laki yang mempunyai saudara wanita, yang mana saudara wanita ini meninggal dunia. Falamma tufinat mongko tatkalane den pendem sapa utun sedulur wadone sakoto mongko jiblok minjaibi saking kelambine rajul fil qabriha ing dalam kubure utun sedulur wadone niki wau apa zahabun emas karena kang ono apa zahab pangahu iku tetep ing dalam jatane rajul. Para jana mongko bali sapa rajul lailan ing dalem wektu bengi. Wana besya lan duduk sapa rajul al-qabra ing kubure. Para jadahu mongko nemu sapa rajul ing kubure sedulur wedok niku wau muntalian kang mulak-mulak apa nenaron genine. Para jana mongko bali sapa rajul ila ummihi marang ibune rajul. Faqala lan matur nuli matur sapa rajul laha marang umihi ahduni ngandhanono panjenengan ibu marang kula ma ing perkara kanat kang ana apa mah ana iku tafralu nglampahi sapa uhti sedulur wadon kula minal mungkari bayane saking perkara mungkar pakolan mongko ngucap sapa umuhu lahu marang rota walau ingsun mungkaron ing perkara mungkar illa annaha mung wae setuhune sedulur wadonmu iku kanan ana sapa undun ana iku tahruju metu sapa undun lailan ing dalem mangsa wengi wektu wengi batas tamimu mongko ngrungokake sapa undun ngala abadi jirani ing atase pira-pira lawange tangga maing barang yaquluna kang padha ucap sapa jira tangga watanimu bihi lan gawe adu sapa udun bihi kelawan ma kaya kok mongko tumibo bidalika sebab mengkono-mengkono adu-adune sedulur wadonmu bainal ing dalam antarane jira apa fitnah pakola mongko matur sapa rajul wa utawi siksa dalika iku siksane mengkono-mengkono namimah wa baroha lan nyritakake sapa rajul ing uhdun bil hali kelawan sak nalika nafana muga-muga nyametake ing kita sapa Allahu Allah ning dalika saking mengkono-mengkono namimah bimannihi kelawan kanugrahane Allah kelawan fadile Allah amin ya rabbal alamin. Dan dikisahkan dalam satu hikayat yang lain bahwasanya ada seseorang laki-laki yang mempunyai saudara perempuan, yang mana saudara perempuannya ini meninggal dunia. Maka ketika di dalam pemakamannya saudara laki-laki ini, seorang laki-laki ini ikut mengubur saudaranya yang meninggal tersebut. Nah, ketika dia ikut menanam maupun menguburkan saudaranya perempuan tersebut, jatuhlah emas yang dibawanya dari bajunya. Kemudian di malam hari seorang laki-laki tersebut kembali ke kubur saudara perempuannya tersebut untuk menggali kuburnya dan mengambil emas tersebut. Tetapi apa yang didapati ketika dia menuju ke kubur saudara perempuannya, bahwasanya kubur dari saudara perempuannya ini dipenuhi dengan api. Kemudian seorang laki-laki ini kembali pulang dan bertanya kepada ibunya, wahai ibu, kabarkanlah, ceritakanlah kepadaku apa yang telah dilakukan oleh saudara perempuanku dari perkara-perkara yang tidak baik atau yang mungkar. Dijawablah oleh ibunya, saya tidak tahu apa yang dilakukan saudara perempuanmu yang berupa kemungkaran. Cuma ketika malam tiba, dia itu sering pergi ke rumah
tetangga dan mendengarkan apa yang dikatakan oleh tetangga-tetangganya, apa yang diobrolkan oleh tetangga. Kemudian dari yang ia dengar, dia melakukan adu domba sehingga terjadilah fitnah, benci-membenci dan lain-lain di antara tetangga. Kemudian saudara laki-lakinya itu berkata kepada ibunya, inilah siksa yang diperoleh oleh saudara perempuanku dikarenakan dia suka melakukan adu domba. Kemudian dia mengisahkan kepada ibunya seperti itu. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menyelamatkan kita dari perbuatan namimah atau adu domba. Amin ya rabbal alamin. Tanduhun utawi iki iku pepene. Adapun yang berikutnya yaitu peringatan. Qala dawuh sapa hafidhu Hafid al-Mundiri Hafid al-Mundiri Istamangat wis padha sepakat sapa a'immatu pira-pira imam sepakat kala tahrimin namimati ing atase harame nindakake adu. Wa anna halan setune namimah iku min al-dzami dunubi tetep saking luwih gedhi-gedhine pira-pira dosa indallahi mungguwe Allah azza wa luhur sapa Allah wa jalla lan maha agung sapa Allah. Peringatan yang pertama dikatakan oleh Imam Al-Hafidh Al-Mundhir bahwasanya para imam-imam, para ulama itu telah sepakat yang namanya namimah ataupun adu domba ini hukumnya haram. Bahkan para ulama mengkategorikan yang namanya adu domba maupun namimah ini termasuk bagian dari dosa-dosa besar di sisi Allah Azza wa Jalla. Yang kedua, waqad ittafaqo lan teman-teman mufaqat, teman-teman sepakat sapa ulama'u para ulama sepakat ala annaha ing atase sedune namimah iku minal kabairi tetap setengah saking pira-pira dosa gede. Wahia utawi sing jenenge namimah iku naklu kalamin nasi ngelih gunemane manungsa, pindah omongane manungsa, pindah gunemane manungsa ila ba'din marang wong sakwenehi utawa marang sebagian yang lain. Kala wajhil ifsadi ing ngatasé arah gawe kerusakan bainahum ing dalem antarane manungsa. Amma naklul kalami anapun utawi ngelih omongan mindah guneman nasihatan krana karep becik dinggo aweh nasihat bil mangkuni ilaihi marang wong kang diwenehi omongan wajibun mongko iku wajib. Yang kedua, para ulama telah bersepakat bahwasannya yang namanya namimah adu domba itu termasuk bagian dari besar-besarnya dosa. Yang namanya namimah maupun adu domba yaitu memindah ucapan dari seseorang ke orang yang lainnya dengan tujuan untuk membuat kerusakan di antara sesama. Ini provokator. Itu namanya adu domba, yaitu memindah satu ucapan dari seseorang ke orang yang lain dengan tujuan untuk membuat kerusakan. Menurut jenengan pengen sukses, sukses ngadu domba, niku memang jadi provokator. Lalu tenang niku sukses tenang. Alhamdulillah ini ya nanti. Makanya dalam hadis yang lain nanti yang namanya seorang provokator maupun orang yang sukanya namimah, orang yang sukanya adu domba ini disebut orang yang mempunyai dua wajah. Orang yang mempunyai dua wajah, neng kene ngomong ini, neng kene ngomong ini. Terjadilah seperti ini kan kisro. Nah kisro ini ku masalah sepele jadi kisro kan.
sepele padahal ning babagan apa sandar, babagan apa udur, babagan apa bantuan. Lho kan ngoten lho, bantuan itu ini kayak kita ngomong ora tau tau jadi padahal badhe dulu kunane Bu. Oh surat bilang wae ora itu ngene wis komendang kok benci. Nang dibilang Bu. Jadi wallahu a'lamu siswa sedang dalam menonton misalnya di kamar berdua tangan tubuh tubuhnya yang jadi ini subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta wa atubu ilaik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ajlil dhalimin dhalimin wa ajlil min bainihim salimin wa